Tab sis thaum peb los mus ntseeg Cawmseej Yexus, tsuas yog lub npe Yexus xwb thiaj pab peb. Peb mam li tig rov qab los mus xauj tias yam twg yog kev ua dab ua qhua, kev tsim txom caij tsuj tsis ncaj tsis ncees, muab tso pov tseg kom tag. Qhov thib ob, peb Hmoob phem thiab mas yog thaum muaj ib tug, dab tsi, koj mus yuav raug nws ntxhais, mas Hmoob sau 9800 li tiag. Ces tej no yog tej lag haum rau peb Hmoob. Tej no yog tej yam poob qab rau peb. Thaum peb los mus paub Cawmseej Yexus lawm, peb Hmoob mam li ras rov qab los xav txog tias, o, tus neej tus tsav no thaum nws ua neej nyob peb yuav tsum hlub nws. Nws tej me tub me nyuam yeej txom txom nyem, lawv muaj los lawv tsis tua, peb yuav tsum hais kom lawv tua ua zaub ua noj thiab yog, tab sis yog lawv tsis muaj peb txhob mus yuam lawv li lub neej tsis ntseeg Vajtswv thaum ub. Qhov thib peb, Yexus yog tus Cawmseej, nws pab rau peb, thaum peb nrhiav tau nws lawm, nws pab rau peb hloov peb lub neej. Peb coob leej ntau tus hauv no, thaum ntej mas Hmoob li hais no, yog koj tsis paub haum yeeb haum cawv, tsis paub tham hluas nkauj mas yeej tsis yog, tsis yog txiv neej li. Mas tag tus txiv neej mas yuav tsum hau luam yeeb, hau cawv. Lawv muaj ib zaj uas tso tso rau saum YouTube hais tias không sai không về, tab sis thaum sai mas không biết lối về thiab. Yog peb Hmoob xwb os. Peb yog ib co uas raug txoj kev yeeb kev cawv kev phem tiam no los tsim txom caij tsuj. Leej twg thiaj pab tau peb? Yog Cawmseej Tswv Yexus xwb. Thaum peb los ntseeg Vajtswv, peb cov txiv neej mam li paub qab hau tias, ub, tus txiv neej uas tsis haum cawv tsis yog txiv neej, tsis haum yeeb tsis yog txiv neej ntawd yog lub neej lag haum thaum ub. Peb mam li tso ntawm lub neej, tso yeeb tso cawv, tso tej kev phem kev qias tseg, peb mam tig rov qab los txhim kho hlub poj niam me nyuam, ua lub neej ncaj ncees, nquag pab poj niam tub se ua noj ua haus. Coob leej ntau tug lub neej hloov ntawm txoj kev tsis muaj hom phiaj, pw tsaug zog, qaug cawv pw tom kev, poj niam yuav tsum tuav quas roos rov qab los ua ib leej txiv tsev zoo rau lub cuab lub yig. Qhov no yog los thaum twg? Thaum peb los nrhiav tus Cawmseej, thaum peb los nrhiav tus Tswv Yexus uas tau los yug rau lub ntiaj teb no, qhib peb lub siab tos txais Tswv Yexus los ua peb sawv daws tus Tswv Cawmseej xwb. Los ntseeg Tswv Yexus yog tus Cawmseej, nws pab peb, thaum peb los nrhiav nws, nws yuav pab peb dim ntawm dab ntxwg nyoog txoj kev tsim txom caij tsuj. Nej txawm yog xeem Hmoob Vaj, Hmoob Yaj, Hmoob Hawj, Hmoob Thoj dab tsi los xij, peb nyias muaj nyias ib tug dab tus qhua. Tus dab ntawd tshwj yog hais tias koj mus ntseeg Vajtswv xwb thiaj dim na, tsis ntseeg mas tsis dim li. Thaum ntej kuv txiv lawv, kuv yawg lawv muaj ib lub yeem uas Hmoob hais tias yeem ntuj li lawm. Yog koj pauj tsis tau ces koj yeem dhau ces koj tsev neeg tuag, ib tug tuag peb tug tuag mus txog tuag tag nws cub kwv tij. Tsuas yog hnub peb los ntseeg Vajtswv peb thiaj dim qhov ntawd. Ua Vajtswv tsaug, Cawmseej Yexus twb los rau lub ntiaj teb no, thov caw peb txhua tus los mus nrhiav tus Tswv Yexus thaum peb tseem ua neej nyob. Nco ntsoov, yug los rau lub ntiaj teb no koj thiab kuv peb sawv daws puav leej yuav tuag. Hmoob mas tias tuag mus qhov twg? Mus tom qub tuag teb xwb. Nyob hauv ntiaj teb no mas Hmoob mas ib yam Hmoob phem tshaj li no. Nyob mas nyias muaj nyias dab na, tab sis thaum tuag mas tib tug tuaj taw kev xwb. Nej teb chaws no puas ua li? Tib yam xwb na yog. Txhais tau hais tias koj ua neej nyob koj ua dab tsi xij tab sis thaum tuag ces tib qho chaw xwb. Ntuj txiag teb tsaus ntuj tshav teeb qhuav xwb mas. Mas lawv twb muab yus taw kev ua ntej lawm mas rov qab los ntawg tias noj tsis tag ua tiag nqa haus tsis tag ua tiag ris, yuav thaub li noj twg na, koj twb muab xa ua ntej na. Tseem yuav kom nqa tiag ris tiag no yuav cas no. Tom teb chaws tod txom nyem, Vajluskub Tswv Yexus yeej qhia meej hais tias ntuj txiag teb tsaus ntuj tshav teeb qhuav, yog Vajtswv tu rau dab ntxwg nyoog nyob xwb. Tsis muaj feem rau koj thiab kuv peb cov no leej twg mus nyob. Tswv Yexus thiaj yuav tsum los yug rau lub ntiaj teb no, los mus pab los mus tso kom peb txhua tus uas raug dab ntxwg nyoog tsim txom caij tsuj tig rov qab los Vajtswv me nyuam, lub neej txoj sia tag peb mus saum ntuj ceeb tsheej, peb tsis yuav mus rau dab teb li peb Hmoob taw kev ntawd thaum ub. Hmoob zaj taw kev muaj ib qho mas lawv hais li no hais tias koj mus txog tus uas ntsej muag luag li nyav, tus ntawd tsis yog koj pog koj yawg. Tus uas ntsej dub muag doog, tus ntawd thiaj yog koj pog koj yawg. Hmoob zaj taw kev txawm qhia rau peb ntxiv hais tias koj mus koj pog koj yawg nug koj hais tias ntiaj teb zoo ua noj cas koj tsis nyob ntiaj teb, koj yuav los rau teb chaws no ua dab tsi, mas koj yuav tsum paub teb nws thiab. Peb muab saib los mas ntuj txiag teb tsaus ntuj ntsha teb qhuav yog ib qhov chaw uas txom nyem. Peb cov laus uas tuag ua ntej mus nyob rau tod lawv yeej tsis xav kom peb cov me tub me nyuam no mus txog tod ib sim neej li. Piv li peb lub teb lub tsev kaw neeg thiab yom, yog yus mus kaw rau tsev kaw neeg lawm mas yus tsis xav kom yus cov tib neeg uas yus hlub los rau lub tsev kaw neeg. Kuv thiaj hais rau peb cov txiv tub ib txhia hais tias, niaj hnub nim no kom nej pog nej yawg nyob tom ntuj txiag teb tsaus luag nkuaj tes zoo siab ces yog nej txhob muaj leej twg tawm tod li xwb mas yog. Ua li Hmoob hais ib tug uas tawm tod xyov yog mab yog suav, yog yiv yog lwm yam los xwb. Thov txim cov kwv tij yiv nyob hauv no thiab, tej zaum yuav yog li ntawd. Yog peb tsis ntseeg Vajtswv ces txawm yog haiv neeg twg los peb yeej yuav mus tom peb tuag teb. Yog no Tswv Yexus twb los yug rau lub ntiaj teb no 2022 lub xyoo no. Thov caw koj los nrhiav cawm seej Tswv Yexus los ua koj tus Tswv cawm seej. Thaum peb ua neej nyob lub ntiaj teb no peb thiaj dim txoj kev raug dab ntxwg nyoog tsim txom caij tsuj, thiab lwm hnub peb txoj sia tuag, peb yuav mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej qhov chaw ntawd. Peb yuav tsis mus nyob rau tom kev tuag teb, qhov chaw uas peb twb xa cov laus ntau tug mus nyob lawm. Cov ntseeg, nej ib txhia twb los ntseeg Vajtswv tab sis mas peb tseem raug dab caij thiab yom, Hmoob tias raug tsog tsuam. Leej twg hauv no tseem raug tsog tsuam tsa tes thiab seb? Tseem muaj thiab yom. Cov laus lawv ib txhia na tias thaum ntej mas lawv tias dab poj ntxoog mas ntshai ntshai haws, tab sis cov ntawm peb mas lawv mus ua haws tias hav haws lawv tias pw hauv paus haws, poj ntxoog tseem los tsuam thiab. Tias tsis muaj tseeb mas. Kuv hais rau nej na, txij hnub no mus nej leej twg uas tseem kawg raug tsog tsuam, koj nyob mus nruab npau suav xwb los xij os, koj tuav Yexus Naxales lub npe xwb, ntiab kom tus dab ntawd cia li tawm mus. Thaum ntawd txawm koj hais tsis tau lus los xij, xav hauv lub siab xwb los xij. Nco ntsoov na, dab tsis ntshai leej twg li, tab sis ntshai Yexus lub npe xwb. Kuv yog tus xib hwb Txawj Pov twb qhia tau ntau tug lub neej, lawv lub neej hloov lawm vim qhov Yexus lub npe. Ntau tus uas raug tsog tsuam li nej, txawm koj hais tsis tau lus los xij, koj xav tias kuv tuav Yexus lub npe ntiab kom tus niag dab no cia li tawm mus, tib lub sij hawm ntawd xwb nws yuav cia li tawm, nws yuav tsis los caij tsuj koj ntxiv. Vim nws yog Tswv Yexus yog tus dab tsi? Yog tus cawm seej. Ntxwg nyoog tsuas swb Yexus thaum nws los tuag saum ntoo daj npab sawv qhov tuag rov qab los. Peb leej twg raug dab ntxwg nyoog tsim txom caij tsuj, txais yuav Yexus peb tus Tswv cawm seej, tuav Yexus lub npe ntiab tus ntxwg nyoog phem uas tawm tsam koj, nws cia li tawm ntawm koj lub sij hawm ntawd. Mas no, Yexus yog tus Tswv cawm seej, qhov thib ib, peb los nrhiav nws, peb los nyob hauv nws txoj kev hlub txoj kev tsom tswm saib xyuas, peb thiaj tau lub neej zoo. Qhov thib ob, peb yuav los mus txog hais tias peb yuav muab txhua yam pub rau nws. Koj mus saib nyob rau tom tshooj, Mathais tshooj 2 nqe 11, mas nws hais li no hais tias, hais txog cov tub txawj los saib hnub qub, thaum lawv mus rau hauv tsev, lawv pom tus me tub thiab Malis uas yog tus me tub ntawd niam, lawv txhos caug ntua pe hawm tus me tub, lawv thau lawv tej kub tej tshuaj tsw qab thiab tej roj tsw qab mus les hauv lawv cov hnab los pub rau tus me tub. Qhov ob, cov tub txawj tub ntse lawv nrhiav tau tus me tub lawm mas lawv los mus pe hawm thiab muab txhua yam khoom uas lawv muaj fij pub rau tus me tub. Koj mus saib cov yug yaj mas thaum lawv mus txog lawv pom lawv txhos caug pe tus me tub ntawd. Qhov no ib qho cim qhia pub rau peb hais tias neeg ntiaj teb txhua tus yuav tsum tig rov qab los mus cuag cawm seej Yexus tus uas twb los yug tau 2000 tawm lub xyoo no. Qhov ntawd thiaj yog tus Tswv tseeb, thiaj yog tus uas tsim nyog sawv daws hwm. Nws yog Vajtswv Yawmsaub tus uas tsim ntuj tsim teb, tus uas pub huab cua rau peb ua neej nyob, tso tshav tso nag los rau peb tej qoob tej loo kom peb tau noj tau haus. Peb rov qab los mus teev tiam tus Vajtswv tseeb no thiab fij peb lub neej txhua yam peb muaj pub rau nws. Muab xav los, peb teb chaws no, thaum peb cov laus peb los teb chaws no mas nej tsawg dua yom? 30 xyoo tag los peb Hmoob puas pluag puas txom nyem? Nej nyob teb chaws no puas txom nyem? Txom nyem tshaj. Qos txaij qos toj nqeeb, qos ncoom qos npua mas yog yam uas Hmoob muab noj tu Hmoob tag. Peb pluag peb txom nyem, lub caij ntuj no no li no, peb twb tsis muaj pam npov, peb twb tsis muaj zoo tsoos zoo tsho hnav. Peb yeej hais txog lub neej pub thaum ub yeej los ua kua muag, rau qhov cov laus lawv yeej tsis paub Vajtswv, ces lawv tsis teev tiam Vajtswv. Hmoob yeej paub thiab os, thaum ti kev txom nyem mas tias ntuj pab kuv, tab sis thaum tau qoob tau loo noj mas nim no kuv pog thiab yawg, mus lais dab ua dab tsaug xwb. Nej twb hnov xwb Txawj Teev hais, xwb Txawj Teev thiaj tias Hmoob no yog ib yam phem kawg li. Thaum yuav tuag yuav txom nyem mas hu kom ntuj pab, tab sis thaum uas ntuj yog tus uas tso tshav tso nag los rau peb, txawm tsis muaj moos coj, thaum ntej cov laus tsis muaj moos coj yog ua kom ncauj daum kuj daub tej no quaj es kom txog caij mus tsev, Hmoob paub mus tsev. Ua tej paj txhua yam tawg, ua tej kab nqos vias quaj es txog caij no txog caij ua liaj ua teb lawm, Hmoob yuav tau mus ua liaj ua teb. Tab sis Hmoob yeej tsis nco ua Vajtswv Yawmsaub tsaug. Tau ib qho noj, peb mus ua dab tsaug. Vajtswv chim thiab tu siab, Vajtswv thiaj li tsis foom koob hmoov rau peb Hmoob. Hmoob thiaj li tawg mus puv lub ntiaj teb ntawm no, los Suav teb, Nyab Laj teb yog lub teb chaws thib ob, thib peb Nplog teb, thib plaub Thaib teb, thib tsib yog Australia, Canada thiab Amelikas ntau lub teb chaws. Hmoob tawg mus puv ntuj tag. Qhov txim txhaum ntawm Hmoob yog dab tsi? Tsis teev tiam Vajtswv xwb mas. Tsis ua Vajtswv tsaug, yus niaj hnub nqus cua ntawm lub ntuj, lub hnub niaj hnub ci pub rau peb yog Vajtswv pub. Vajtswv ua kom noob qoob noob loo tuaj rau peb ua neej nyob kom peb txawj cog thiab ua kom tej qoob loo ntawd loj hlob rau peb, peb yeej tsis nco ua Vajtswv tsaug. Nej xav puas txaus chim thiab? Kuv yog Vajtswv mas kuv yug Hmoob no, khauj tsiav rau kom tuag kiag mus mam tsis ua li tus. Tab sis Vajtswv tsis ua li ntawd, Vajtswv hlub peb kawg li. Nyob rau tiam kawg no, Vajtswv cia nws Leej Tub Tswv Yexus los yug 2000 tawm lub xyoo, hais xov tooj cua FEVC ya nruab ntug tuaj peb cov nyob pem toj roob hauv pes peb mam li txais tau, mam li hnov txoj moo zoo. Yog kuv hais rau xwb Vam Txoov tias peb Hmoob nyob pem tej no mas yog hais tias tsis yog tuaj saum ntuj tuaj, yog ib tug tib neeg yuav taug kev nram nroog tuaj mas nrhiav tsis tau peb Hmoob li. Peb nyob rau teb chaws deb tshaj plaws, txom nyem tshaj plaws, tab sis peb ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj kev hlub pub peb Hmoob rov qab los ntseeg Cawmseej Tswv Yexus. Nws yog tus foom koob foom hmoov rau peb lub neej, pab rau peb kom peb muaj noj muaj haus, nws mam li tsa peb Hmoob lub neej 30 lub xyoo no xwb. Peb cov laus nej nco tau qhov uas Hmoob muaj mov noj tsis tshaib plab nyuam qhuav yog 20 tau lub xyoo no xwb. Kuv yog li ntawd, ua ntej ntawd mas txom nyem tiag tiag, tau ib nyuag pluag mov nplej noj mas qhuas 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 qhuas, pluag roj tib zaub mas qhuas kawg li. Peb ua Vajtswv tsaug, nyob tiam Vajtswv foom koob hmoov rau peb. Yog li ntawd nco ntsoov hlub Vajtswv na. Peb tuaj pawg ntseeg puv tsev tag li no, nco ntsoov hlub Vajtswv. Peb hais rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, ua tsaug koj tso Cawmseej Yexus los yug rau lub ntiaj teb no, kuv muaj feem los txais nws ua kuv tus Tswv Cawmseej, kuv tau dim ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes. Kuv paub hais tias lwm hnub kuv txoj sia tu, kuv yuav mus saum ntuj ceeb tsheej, kuv tsis mus ua tub tuag teb. Thaum kuv tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv yuav fij tag nrho kuv lub laj lim tswv yim peev xwm, qhov qhov kev txawj kev ntse uas kuv muaj no coj los mus ua hauj lwm pub rau Vajtswv tau. Nej leej twg tau qhov koob hmoov hu nkauj, kav tsij los hu nkauj qhuas Vajtswv li peb twb ua no ntag. Leej twg tau qhov koob hmoov qhuab qhia, kav tsij qhuab qhia tiag ntag, pab peb cov me nyuam, cov tub ntxhais hluas, cov niam tsev txiv tsev rau peb pawg ntseeg no kom peb ua tau Vajtswv hauj lwm ntag, los ntawm lub laj lim tswv yim uas Vajtswv pub rau peb muaj. Peb ho yog cov uas tsis muaj paub tswv yim dab tsi ntau, peb txhawb cov uas muaj. Cia peb mloog lawv lus, peb hwm lawv, peb pab tes pab taw, pab kev noj kev haus, pab nyiaj txiag, pab lwm yam rau peb pawg ntseeg kom peb ua tau Vajtswv lub luag hauj lwm ntag. Zoo li cov tub txawg ntawm no, lawv muab tag nrho tej uas lawv muaj fij pub rau tus me tub yog Cawm Seej Yexus. Peb los ua tswv cuab rau pawg ntseeg no, raws li kuv hnov xov los mus, peb lub xeev Tws Nquas, peb lub pawg ntseeg no yog ib lub uas tau Vajtswv koob hmoov. Peb muaj cov thawj coj, cov xib hwb ntau tus tawm hauv pawg ntseeg no mus kawm thiab rov qab los mus ua xib hwb thoob coob xeev ntawm no. Kuv yog li ntawd, ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Zoo li ntawd xwb tiag, Vajtswv cawm peb dim lawm, peb tau mus kawm fij peb tus kheej kawm Vajtswv txoj lus. Thaum Vajtswv pom tias peb, Vajtswv siv peb mus qhia lwm leej lwm tus, pab lwm leej lwm tus lwm pawg ntseeg, peb mus li xwb. Vajtswv txoj lus tau qhia tias thaum peb tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tus neeg uas hlub Vajtswv mus txog qhov twg Vajtswv yuav foom koob hmoov txog qhov ntawd. Tus neeg uas yog Vajtswv li me nyuam mus txog qhov twg mas Vajtswv yuav tshem sub tawg sub ntsha, tej yam kev phem kev vij sub vij sw txav deb, thiab Vajtswv yuav foom koob hmoov tso tshav tso nag los rau lub teb chaws ntawd. Peb nyob rau lub teb chaws no, yog peb yog cov ntseeg Vajtswv, Vajtswv yuav tsom kwm saib xyuas nrog daim peb sawv daws, pub txoj kev noj qab nyob zoo rau peb. Nco ntsoov hlub Vajtswv los ntawm fij yus lub cev daj xeeb ntseeg rau Vajtswv. Qhov thib ob, fij tej yam uas yus muaj. Nco ntsoov, Vajtswv foom koob hmoov rau peb lub neej, peb muaj lawm. Vajtswv txoj lus tau qhia tias tej ntawd tsis yog peb li, tab sis Vajtswv cia peb ua tus saib Vajtswv tej qub txeeg qub teg ntawd, ib hnub Vajtswv yuav taij rov qab ntawm peb. Koj mus nyeem Vajluskub mas hais tias tus uas Vajtswv foom koob hmoov rau ntau mas Vajtswv yuav taij ntau, tus Vajtswv foom koob hmoov rau tsawg Vajtswv yuav taij tsawg. Peb ib txhia nyob hauv no, nej yog cov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, muaj txiag nplua nuj, peb muaj liaj muaj teb ntau, muaj qoob loo ntau. Tab sis tib lub sij hawm ntawd peb muaj peb cov neeg nyob hauv zej zos no, lawv yeej khwv tib yam li peb tab sis lawv txom nyem. Yog dab tsi? Vajtswv xav sim peb cov nplua nuj siab hais tias, kuv tso ib co pluag nrog nej nyob, sim saib os nej puas hlub lawv na. Kuv hais rau peb sawv daws cov pawg ntseeg no hais tias ib xyoos no peb pawg ntseeg ib tug tswv cuab twg, peb noj tag rau seev nplej mas yog tuav ib da. Peb cov seev uas 45 kis lus ntawd, tab sis yog vim li cas peb muaj tsib tug neeg xwb peb tau 70 seev? Cov ko yog cov koob hmoov uas Vajtswv xav siv kom koj ntws mus rau lwm leej lwm tus lawm. Peb txhia cov tswv cuab mas lawv peb tau ntau, tias koj cov qoob mas tau ntau heev noj tsis tag, lawv tias tsis txaus noj li. Pheej hais li ntawd ces tsis txaus noj tiag thiab los yog? Yog li ntawd, nej mus saib, ib tsev neeg muaj tsib tug xwb lawv tau rau 70 seev nplej, tab sis lwm tsev neeg lawv muaj tsib tug lawv tau 20 seev nplej xwb. Tab sis tus tau 20 seev mus nug tus 70 seev mas tias puas txaus noj, tsis txaus li. Ces nws tsis ntseeg ces tsis txaus tiag thiab os. Lwm xyoo tus tau 20 seev ntawd mus khwv, tus tau 70 seev tau kuj mus khwv thiab. Koj xav tias tau li cas? Lawv cov seev nplej ntawd yeej tag thiab tiag. Ua ib txhia mas tsis tag na, tshuav, tab sis mas peb qias dub. Nej hu qias dub los nej hu cuaj khaum? Qias dub. Mas noj nplej laus xwb. Yog xyoo no mas yus tseem noj cov tsaib no, ces noj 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 cov ntawd tag ces cov tshiab twb ua ua laus, yog noj cov laus daug kab ntawd, noj li noj daug kab xwb tiag, tsis tau ib qho qab noj li. Txhob ua neeg qias dub na. Vajtswv foom koob hmoov rau koj hlub lwm leej lwm tug. Koj mus nyeem Mathais tshooj 25, nqe 34 mus tag rau 47 mas Tswv Yexus tau los hais rau nws cov neeg hais tias, hnub uas Neeg Leej Tub rov pem ntuj los mas yuav muab peb pawg ntseeg, peb cov ntseeg faib rau ob pab. ib yam li tus tswv yug yaj cai pab yaj tawm pab tshis. Nws hais tias nej cov neeg siab phem, thaum kuv tshaib plab nej tsis pub rau kuv noj, thaum kuv txom nyem nej tsis tuaj saib kuv, thaum kuv nqhis dej nej tsis pub dej rau kuv haus, thaum kuv muaj mob nej tsis tuaj tu kuv. Cov neeg ntawd lawv hais tias, tus tswv, thaum twg koj los peb zos es koj txom nyem peb tsis tuaj mas. Ces Tswv Yexus hais tias, nej tsis pab nej cov koj ib tug ces twb yog nej tsis pab kuv mog. Yog no nco ntsoov na, peb siv peb tej khoom qhov txhia chaw peb muaj. Tus xwb txawj pov no muaj ntau, Vajtswv yuav kom nws pab tib neeg ntau. Peb cov tswv cuab peb muaj yam dab tsi twg ntau peb yuav tau mus pab tus tau tshab ntau. Vajtswv pub koj muaj tswv yim txawj ntse, tib neeg nej tuaj hais koj kom mus hais plaub hais ntug. Koj muaj nyiaj, lawv yog cov uas tuaj tev tuaj txais. Koj muaj noj muaj haus, lawv yog cov uas tuaj quaj lub kua muag poob koj yuav tau pub. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, Tswv Yexus yog tus Cawmseej uas nqes rau pem ntuj los ua peb neeg ntiaj teb tus Tswv Cawmseej coj peb rov qab mus cuag Vajtswv. Nws hais tias ntuj ceeb tsheej yuav pub dawb rau peb txhua tus xwb. Mas thaum peb ua neej nyob lub ntiaj teb no peb yuav tsum siv peb laj lim tswv yim txhua yam peb muaj ntawd ua nws tes dej tes nyuam, coj tib neeg ntau tug rov qab los cuag nws. Lwm hnub peb mus pem ntuj peb yuav mus tes dawb tes npiag, tab sis tej txiaj ntsig koob hmoov uas koj mus pab nkaus hlub lwm leej lwm tug yuav ua rau lawv ua Vajtswv tsaug, yuav ua rau lawv cov lawv lub neej los mus cuag los ntseeg tus Tswv Yexus, thiab lawv yuav nrog koj mus Vajtswv lub teb chaws. Hnub ntawd yog hnub uas peb yuav muaj kev zoo siab. Nco ntsoov, Tswv Yexus yog peb tus Cawmseej. Qhov thib ib, cia peb sawv daws tig rov qab los nrhiav nws. Qhov thib ob, cia peb muab peb lub neej, tej nyiaj txiag, txhua yam qhov txhia chaw uas peb muaj fij pub rau nws thaum peb tseem ua neej nyob. Yog peb yim hlub luag, yim muab rau luag, Vajtswv yuav yim foom koob hmoov rau koj lub neej, koj yuav yim muaj ntxiv. Thov Vajtswv pab rau peb sawv daws txhua tus nrog rau pawg ntseeg ntawm no. Peb yog ib pawg ntseeg uas ciaj vim peb muaj Cawmseej Yexus los kav peb sawv daws lub siab. Peb yog ib pawg ntseeg uas yuav tau koob hmoov vim peb yog cov uas siv tej koob hmoov ntawd rau Vajtswv thiab rau peb cov kwv tij neej tsa nyob ib puag ib teb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Ua Vajtswv tsaug.